Toka se sinse mchama tongo kutoka se wodi ya Bugeka se bunge ya kituo cha South me county ya Kisii igole no moichano monne ko gwatekana na mangana yobole ndia rokane kwera na ansa sense meyo obasari wa rokane komenta anna mangana yo boibi ayo mentre kianda gekomi abamenya abo babere bakwimurunganya na kanya oburendo butuko be kwa sense meyo akiri batero nani go obusari abechimenjo au bwabere go bochura asege korekia bwango igani go botko bokera rera abantu batamanyiri abawikira na sense meyo na kuiba chiwaya tisma umurikito dipo na sanya na ikirenense meyo na gotwarigani roboti rokubwatia na obwaruko kubakalekana bwakalekana yakabere mono Chinsemo cha matongo nyonsia mugusi sublocation nigabamenyi bensemeywe babeire n'obwoba na kwemurunganira ebikora by'obusalya ebi byabere bikonekewa asamatuko wabwangoiga bono oboibu bwestima bwabeire bokorekana amatuko atari make omwaka ori oyeta iga abantu bajwagite bakarusi ikigo wa kyonsi pi kengo bware bwa 200 meters bakaira ekigo estima twabeketu no mosamali omuya Sunte wa nairanga kero kende estima nkora agendere igo yakire mona yakite kanyengimo gati abalia benyorire anene asumu chandoywe nigo bagikirege kore kyobororo nakorera ekerengo kimechando bagwetera to manyene na uritwe imita na wasenyo mbeye imita yango kolegas no to samira gichuma na bintu binde nayo bwo yabonekire bagaja bakaire imita gaire report kabika opi kagenda Kenya Power ngabaeleza mbagitaro bagacha bagankonya bakagina ndiye mita juwa ya bacha barusia twenyora twasera sako banya twabera segisunte ubulindi mboyo one singi tumuro noro to soka twaranga no ina si para ya nyumuro muri to bono to ubire juwa idongo sabe serikali na Kenya Power umuriro noro rere ryogo ne kenyonsi na abana bakuru banguru bwitukia bona twanyora imicanda yatubwatire Boigo nigo barera sobwagale ebikora aho ebigenderete kokorekana ebyobusalya ngorende bikoru ebyabere bikogendera mono na nama nonkolgerera nga kerkende abantu bakoba edru mono nabona basaba kerkende batabwati gasi bakora kerkende abantu bakora ipawo batabwati gasi bakora bakobana bwaganya batabwati gasi bantu kanya chigasi bakora bari kwe elinde kerkende buranya bagulina igoralikia obo ibitari gwaya kya stima kioka chingoko kigendete koibwa emechi binte bigendete koibu mobaso na botuko talimo botuko lioka chiombe ntu abato koiberwe gechiche kya nyonsi ngombe gosiborugo yagenda tego chigotoka igobono tu koira chiripoti no NSS serikali yaito ntulikora reaction yende yose goteki komenta nayo ni gobaru kubolia gochia seke ombegya Kenya Power amone serikali kuligereria lichi buli keranu ili banyare gokonya omuchando ywe amanyenga gente kya kugorangiria kene gekaibire muna baro kuwa kebiri gorage chikono rigo monto gete barinde abakura kero kende bintu bingamnebi nabakogera kero kendo bwari bugwamente kanama igango saba ndi gwese kuchikogore bintu bingamnebi ga serikali mne ko mubwata kane bintu byonsi pibi go saligwa essence bingamne onko buri Kenya Power nyakira nyare gotokonya gotoligeria abantu aba bago togochitwagora twagora chiwaya twabeka twanyora omuriro nande twaurwa asense muyogo tinyo bolendi nigo baboliwe komenta chinguru eli banyare kubeka byara abasali abwe ono nare kubogie serikali itunga kamuranje tokonyo bwiwe bokeane abagambi baito egasimo kora menta chinguru kabisa community police ni baito tobwate gatima tinga ngutara bakari botuka angagiza mune kisa saa 7 ubwibo korekana angarikira okenda ngatwabwatire bantu angomuntu obwatire Chinga kiechechyo nigo baruo gosaba gocheso mugabana we county ya Kisii Paul Simbarati kuligereria sekta y'obachenu na kubwatuka mariogo gochia sechinya gitari ali aito naroga matongeri bensari mariogo tayo gaki mugabana ito Simbarati kwa tena kwa rua mariogo jenya gitari yo kwanda ali kwa tebuliogo ndiyo mpaka chenero kuripoteria egetaseni Kendizi TV korwa sekenyoro kya matongo nyusia gegotoka imeye ward ya Bugeka ebunge ya kitutu cha South egotoka imeye county ya Kisii ili etalia Nendi Pon Asanya